Chairperson Akura Yunko, you are welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Haleluya. Bor oyee! Bor oyee! BCYA oyee! Nyan Lawai oyee! Nyan Marial oyee! Wɔk ëbɛ̈n oyee! Ee yen, our guest, chief guest, Engineer Majar Agany Aguto, our other chief guest in his absentia, Comrade Manyuon Nak, we represent our brother Mamer Tit. Kɔc dït ke paan Bor cï bɛ̈n, ŋɛk Diktor Aŋöŋ Kuɔl Tiir keek, ke në bɛ̈nyda piny dhok ëbɛ̈n, jɔl a Mama Ayan, lɔŋ maktam ë diäär, jɔl a chairperson elect de BCYA, jɔl a bäny ke payamat ke BCYA ëbɛ̈n, we ca kek bï ba kueer rin, lakin we cï protocol ë we kueer rin ënɛ. Jɔl a nyïïr Bor ëbɛ̈n, mɛ̈rkuɔ, jɔl a nyïïr akɛckuɔ. We ca kek leec, ku we ca kek muɔɔth në rin ke paan Bor. Ëkööl, ëkööl ayum, we ayum ë pol ë kapiɛth be nyin dïïr dhɛn jam. So, yan ë nhiaar, cï man cïn wek ke tïŋ, organizing committee akën bɛ̈n. Ku akɔɔrku acän bï nyïïr bï pol, bï suratkɛn dɔm ka kɔl kën lɔ piny. So, në ka cïn wɔ barnamij them buk tem kɔ̈u, ku buk dap lɔ tueŋ, buk ka looi kek, buk ka looi. Na la leec, ke organizing committee, yen ka lɛɛc, mu cɔl Nyɔŋ Rɛɛc, abil të cɔl Nyɔŋ Rɛɛc, kën Mal Maker, jɔl a Mar Mapɛɛc Adol, Apɛɛc Adol, jɔl a Kuën Thiɔ̈ŋ, jɔl a Dhuɔɔr Aliɛɛr, jɔl a Tɔŋ Madul Kuur. Wek ëbɛ̈n, wek kɔc ke organizing committee, wek ca kek leec, wek ca kek muɔɔth në kë cïn wek paan Bor cɔl nhiam ëköölë. Ɛn lec bɛ̈nyda, Diktor Aŋöŋ Kuɔl Tiir, në kë yen kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk në kööl thok ëbɛ̈n. Na tɛ̈ɛ̈u tënë, ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, babada tɔ̈ kenë wɔɔk. So wɔɔk akɔɔr buk pol, ke wɔ nɔŋ riëëu, buk pol, ke wɔ ye nyïïr Lawai, ku yïk nyïïr kadheng. Wɔ, kërë nhiam piööc abut tënë, yen ke message ëbɛ̈n, ku yen ke kë Lawai, yuku lueel wäär. Acïn rin manu kek, lakin kë cɔl ideas aa infinite, acïn akërdɛn, acie guut. Abï piath ëköölë, ku ber dɛ piɛth dɛ wër kënë ber bɛ̈n nhial, ku ber dɛ ber bɛ̈n nhial. So piny cï ku dɛk, ayen ideas ke run aa bɛ̈n, ku ber ideas ke run kï ber ke bɛ̈n. Wäär lui wɔ nyïïr Lawai, lui wɔ ke na dɔk. Ee kënë cï bɛ̈n, wek kënë cu debate, wek kë cï nyïïr acï gam ëbɛ̈n, nyïïr ke dɔ nyïïr nïïm ë dhaman ɣɔn. Na cï kɔ̈k ba bɛ̈n thïn, ka cuk lueel ë ke wäär tï, ë cï kuɔi tak, awɔ wɔ kɔc nyiɛɛi tak, ku acï jäl bɛ̈n man ayuk lueel ka loi alɛ. Lakin acie rɛɛc, acän bï nɔŋ new ideas bɔ̈ thïn. Ayeke lueel, ayeke nyuɔ̈i ku lueel keek, lazima ba raan tiaam, ënö agut bï ba tïŋ kënë, apiɛth acän bï lööm. So wek kɔc wäär ya advocating, ka nɔŋ abï cɔl nyan Bor, nyan Lawai cït Marial, cïn kërac thïn. Luel aka cɔl nyan Lawai, cïn kërac thïn. Luel ake nyan Bor, acïn kërac thïn. Luel aka cïn rin dhadu, acïn kërac thïn. Lakin kë tɔ̈, wɔ, we will always remain ke wɔ ye Bor. Abï ya Bor ku këthiin dun de thiam ë thok. So warɛɛc kuɔn ke Marial, acïn kërac, ma yïn töŋ cër nyan, ku yïn töŋ cër ŋɛk agut Thɔn, ŋɛk agut Malith, ŋɛk agut Majök, ŋɛk agut Ŋar. Lakin rinku acie röt geer, aa dhiac ke dɔ̈k. So, lɔ rɔt cɔl nyan Bor, nyan cïk Marial, acïn raan man en, lakin kë cï documented have to remain. Akuc ba nyuɔ̈ɔ̈i miäu ku ber luel aka geer, acän bï jäl ba lɔ doctor, yen ke kë kɔɔr bï looi. So, na ca nyiɛɛn nyuɔ̈th, ke nyuɔ̈thdu acuk man, lakin du guiëc kɔc riɛl. Acie bï lueel ë talimat ë duɔ̈ɔ̈r lazim bï tääu, na cï tɛ̈ɛ̈u, ke ɣɛn acï lëu ba kɔ̈ɔ̈c wan week, ye yïn ye ŋa? Cie yïn ë nɔŋ nɔm baai. So wɔk, wɔ nhiaar mïth akɛckuɔ, ku acuk ke kɔɔr ku ke kɛɛk. Rin aake cï kuany keek acan acï ŋɛk ke cak, aake kuany keek acan the description yuku yök nyan lɔ wai. Because nyan lɔ wai acï ba thiic, aye lueel, na luɛɛl ke nyan lɔ wai ke nyan cï nyiɛc piööcë kɔckɛn, anyic thɛn, anyic kɔckɛn riëëu, anyic kakë bɛ̈n atɔ̈ thïn. Okay. Na jɔ rɔt a cɔɔl ɛn nyan lɔ wai cï Marial, ma warɛi buk kakë cï raan man keek. So, wɔ akɔɔr buk pol apiɛth, buk röt riëëu, buk kënë buk cɔl thök. Kɔ̈k tɔ̈ tueŋ abuk ke jäl ba lueel, në cïn kɔc nyuc miäk. Wɔ, the new BCYA leadership will come in on the 27th. Ke akutnɔm në BCYA abï inaugurated. Ku ka bï bɛ̈n, abï të can kɔc thïn abï jäl ba dɔm thok, ku abï laar tueŋ. So, na kɔɔr ba lui advocate, ke yïn advocate with a smile, ku lɛc kɔc nïïm, këdu abï piŋ. Ba na lueel yïn bï kɔc abï nyuɔ̈th nyin, ke cïn raan piŋ yïn. Okay? So, we mɛ̈rkuɔ wën lec kek yadë, acan yak kɔc wën nyïïr, wëër cïn wek guëër tënë, ayuk nhiaar, akaar kë ba nyïïr kuɔn ba ke tïŋ, ciɛth ke yïdë, cï röt piɔ̈ɔ̈c yïdë, ku yek lɔ, na lek ke lɔ, abï Bor bï lɔ represent bï, ka nyiɛc ke abï ke piɛth abï lɔ looi. So, yak kɔc ke kɔc, wa bï kɔc wan keek. We kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, an cï bɛ̈ɛ̈r, akaar ba lueel, nyan Bor, nyan lɔ wai, alɔ tueŋ akääc, ku yen ke rin ben wɔ ke cath, agut cï kööldɛ. Na nɛŋ kë buk lueel thïn, ka buk jäl ba lɔ lueel tem, we ca kek leec Nhialic kenë wɔɔk.